Síðar í mánuðunum verða allir ferðaþjónar á Suðurnesjum kallaðir saman á ferðakaupstefnu í Dúshúsum í Reykjanesbæ. Það sem farið verður yfir það sem í boði í afþreyingu fyrir ferðamenn á Reykjanesskaganum á þessu ári. Það eru ferðamála samtök Reykjanes sem standa fyrir kaupstefnunni. Sjónvarp Víkufrétta ræddi við þá Jóhann D. Jónsson og Gísla Heiðarsson sem sitja í stjórn samtakanna ferðamála á Suðurnesjum. Ferðamála samtökin hafa myndað sér svona stöðu með ferðaþjónum, eiginlega bara niður á teppinu, sko, á gólfinu og erum svona reyna að skapa þar starfsvettvang, samtalsvettvang, milli ferðaþjóna til að bæta upplýsingaflæði þeirra á milli og út á við líka og gera þetta svona samheldnari hóp. Já, þeir eru svona regnklíf, má segja, yfir þá sem að er að vinna í ferðaþjónustu á svæðum. Já, það á að vera þannig, sko. Við eigum að vera svona að taka hugmyndið frá þeim sem í svona ferðamennsku og koma þeim áfram. Ég kem inn í þetta fyrir tveimur árum á vegum SSS, Samband sveitarfélaga á Suðurnesjum, sem pólitíkus. Svona vera þarna inni, þannig að tengja pólitíkina aðeins inn í þetta, hvað að gerast. Og sjálfur ég í svona smá ferðamennsku og þekki þetta orðið vel, sko. Ég held að menn halda þetta aldrei rétt á spilunum, eins og inn á Suðurnesjum, að þá getur þetta orðið bara stórt og öflugt, sko, svona atvinnu tækifæri á Suðurnesjum, menn halda, þú veist, gera þetta aldrei rétt. Og til þess erum við náttúrulega í þessari nefnd, til þess að fá svona hugmyndir og láta fólk hittast, það hefur svona verið þannig allan eins og ég sé þetta, hefur svona hver í sinni hólu. Menn eru svona að passa, segja ekki mikið og svona, en við þurfum bara að snúa því við og gera þetta saman, vegna þess að það er, eins og staðan er, það er að fara að koma mikið af túristum til landsins. Og þó að koma einhver 20, 30, 40 herbyggi viðbót, það hefur ekkert að segja. En það sem kannski mér finnst vanta til þess að fá fólk til þess að stoppa lengur, það vantar aðeins meiri afþreyingu á suðinu sín. Það er svona, fólk er að stoppa mikið fyrsta daginn og síðasta. Þurfum að láta að stoppa kannski 2-3 daga og skoða Reykjanesi. Og markastofan hefur náttúrulega gert ágæti starf þar að mér finnst og heimasíðan er orðið mjög skemmtileg eins mér. Ég til dæmis, þeir gesti sem að pantaði að mér, ég segi öllum að fara inn á Reykjanes.is eða visit Reykjanes.is og skoða hvað í boði. Bæði gafar að mat, afþreying og svo framvegis. En afþreyingin er aðeins að skornu skammti eins mér og við þurfum aðeins að reyna svona fá aðeins meira þar eins mér. Hvað vantar í afþreyingunni? Jóhann, þú ert nú að vinna við upplýsingaskrifstofuna hérna í Dúshúsunum og þangað koma ferðamenn. Hvað eru þeir að spyrja um? Hvað vilja þeir sjá og vita? Þeir eru náttúrulega að leita eftir mjög víðum upplýsingapakka. Það er eiginlega ekkert sem þeir spyrja, finnist ekkert sem þeir spyrja ekki um. En það sem að við erum að reyna að koma á framfæri og til þess að auka upplýsingum þeirra á svæðinu er það að reyna að koma þeim út fyrir byggðunar, skoða Reykjanesið, kíkja á gönguleiðir, fara í fjallgöngu, skoða ströndina, fuglabjörg, hveri og eldfjöll sem við erum ekki búin að kveikið ennþá, þannig gerum við það ekki alveg. En eftir sem áður að það er, eins og Gísli segir, það er sko, að koma þeim á staðin. Við þurfum eins og ég segir, við þurfum að koma okkur upp afþreyingu þannig að fólkið sem er ekki á bíl eða er búið að skila bílnum sín, er hér síðasta daginn eða síðasta sólarhringin, skila bílnum deginum áður, fyrir flugdaginn eftir, að það geti farið þá í þessa ferð sem þeir eiga eftir að fara í Reykjaneshringin, Krýsuvík, Hafnarberg, Skoðafugla, út á Reykjanes, ganga ofin í Eldgíga eða horfa á Vitan og Brimið, og allt þarf fyrir myndu göttunum. Og það er þessi þjónusta sem okkur vantar ennþá í dag. En þó ég hef sagt það, þá eru aðilega hér að reyna að koma undir sem fótunum í á þeim markaði. En þá vantar bara mikið stuðning. Þess vegna erum við með svona samtal ferðaþjóna núna 29. febrúar, þar sem við ætlum að reyna að koma þeim í samband hver við annan, þannig að þeir sjáu hvert frambúðið er á svæðinu.